Урамра пуш уйӑхӗ, ҫуркунне. Ҫапах та юр ыйтӑвӗ канӑҫ памасть республикӑра пурӑнакансене. Тимӗр утсемпе ҫӳрекенсем те, ҫуран утакансем те юр тасатманнипе кӑмӑлсӑр. Ҫул урлӑ каҫнӑ чух машина килни курӑнмасть. Водительсем те юр кӗртисем пысӑк пулнипе тимӗр утсене асӑрхамаҫҫӗ. Ку инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Картишсенчен ҫул ҫине тухма питӗ йывӑр. Юр кӗрчӗсем капмар пулнипе машинсене курма ҫур ҫула тухма тӳр килет. Шупашкар проспектне тухнӑ чухне инкек пулма пултарать. Юр тасатма ыйтатпӑр. Николаев урамӗнчи 16-мӗш ҫурт картишӗнчен ҫул ҫине мӗнле тухмалла? Нимӗн те курӑнмасть. Ҫавнашкал ҫӑхавсем регион ӗҫне тимлекен центра тӑтӑшах килеҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа регион ӗҫне тимлекен центра патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ ҫулсене вӑхӑтра юр кӗрчӗсенчен тасатманни пирки 541 пӗлтерӳ ҫитрӗ. Вӗсенчен 367-шӗ Шупашкар хули пайне лекет. Социаллӑ сетьсем урлӑ эпир ҫакӑн пек темпа 3 000 яхӑн пӗлтерӳ йышӑнтӑмӑр. Ҫак шутра урамсенчи пӑрсене вӑхӑтра тасатасси, ҫул хӗрринчи юр куписене турттарасси пӑшӑрхантарать халӑха. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫул ҫинче 111 инкек пулнӑ. Вӗсенче 3 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 126-ӑн суранланнӑ. Палӑртнинчен 38 инкекӗ шӑпах ҫул-йӗр условийӗсем начар пулнипе ҫыхӑннӑ. Юр кӗрчӗсем пысӑк пулни водительсене кӑна мар, ҫуран утакансене те пӑшӑрхантарать. Питӗ кансӗр та, ҫул урлӑ каҫма та пӗтӗм ҫӗртре юр куписем. Ҫул урлӑ каҫма машинсене курма йывӑр. Хӑрамалла ҫын пек юрсем пулнӑ чух хӑрамалла утма та, автобус ҫине ларма питӗ хӑрамалла нумай. Шупашкар хула администрацинче ку ыйту пирки пӗлеҫҫӗ, ӑна тимлӗхре тытаҫҫӗ. Ҫапах та хальлӗхе юр турттарма пӑхса хӑварнӑ укҫа пӗтнӗ. 55 пин кубла метр юр тӗп хуларан кӑларнӑ. Ыттине илсе тухма нухрат юлман. Халӗ урамра ҫуркунне, часах юр ирӗлсе пӗтӗ. Ку ыйту та, тен, ҫурхи шывпа юхса кайӗ. «Эрне» кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин.